Fuori secondi. Vai, Diego! Inizio seconda ripresa. Bravo, Diego! Tre colpi adesso. E gira, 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 gira. Gira, non ti fermare, non ti fermare. Vieni, vieni adesso. Su le mani, su le mani, Diego. Tre colpi e gira. A segno, a segno. Gira, gira. Non farti trovare fermo, non farti trovare fermo. Rientra, adesso, adesso, adesso. Bravo, Diego! Tre colpi, via. E va via, gira, gira, gira. Su le mani, su le mani, Diego, su le mani. Diego! Su le mani, su le mani. Vai, Diego, vai, Diego, gira, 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 gira. Su le mani. Rientra. Vai su. Adesso, subito. Boxe. Dai. È sempre in movimento. Su le mani, Diego, su le mani. Diego. Ok, andiamo subito. Vai, metti i tuoi e vai via. Tre colpi, Diego, adesso. Vai, su. Diego. Vai, Diego. Piega il braccio. Picchiami. Fuori secondi. Vai, Diego! Terza e ultima ripresa. Sempre in movimento, Diego, via dalle corde. Via dalle corde, via dalle corde. Bravo Diego! Vince ai punti, angolo rosso, Antonio